As suggested in a comment on another video, this video will focus on the word dai, which has a few important uses in Lao. For many years, my understanding of dai was somewhat limited. I basically translated it in my head to either can or a word that makes things past tense. In reality, the word is much more versatile. The following examples from the Spoken Lao series show the main uses for dai. Depending on context, you might be able to translate the same sentence using dai into more than one of the definitions below, because the meanings overlap to some degree, and context is important. For example, if I say "jiao het dai," meaning you can do it, am I giving you permission to do something, or saying that you have the ability to do it? Only context can tell you. Hopefully the examples below give you a better idea of what dai is doing when you hear it used, and how you can use it in a conversation. Two conversations, one from lesson 18 and one from lesson 26, exemplify the first meaning of dai, which is to give permission to do something. ข้อยบ่มีรถเอารถข่อยก็ได้เด็กน้อยไปเบิ่งละครได้บ่วันเสาร์ไปได้มื้อนี้บ่ให้ไปเพราะว่ามื้ออื่นต้องไปโรงเรียน The following 5 conversations from lesson 21, 23, 28, 29, and 30 exemplify the second meaning of dai, which is the ability to do something. มื้อสวยข่อยมากินข้าวน้ำเจ้าบ่ได้เป็นหยังจึงมาบ่ได้ข่อยอยากให้เจ้าไปส่งข่อยอยู่คิวรถแท็กซี่ได้บ่ได้บ่เป็นหยังขี่รถขึ้นไปบ่บ่ได้นอกจากเจ้ามีรถจิบทางยากหลายข่อยย้านว่าสิบ่ได้ไปหาพ่อแม่เจ้าเพิ่นสิเสียใจหลายคันเจ้าบ่ได้ไปยามมื้อค่ำนี้ข่อยอยากเชิญเจ้ามาลิ้นอยู่บ้านข่อยข่อยเสียใจหลายมาบ่ได้ข่อยมีนัดแล้ว The grammar notes from lesson 25 go into an interesting grammatical form using dai. Compare the two conversations here. Fang da yin ba. Can you hear? Fang bo yin. I can't hear, meaning you can't hear something because the volume is too low. Fang dai ba. Can you listen? Fang bo dai. I can't listen, meaning you either don't have the ability or permission to listen. The first question is asking when you listen, fang, do you hear something, yin, while the second question is asking if you have the ability or permission to listen. Note the difference in the answers. The first question leads us into the next meaning of dai, opportunity to do something, with examples taken from lessons 4, 11, 20, 21, and 29. เจ้าเป็นครูสอนแม่นบ่บ่ข่อยบ่ได้เป็นครูสอนข่อยเป็นนักเรียนพวกเจ้าเรียนได้โดนปานใดแล้วเฮาเรียนได้3อาทิตย์แล้วอีกโดนปานใดเจ้าสิได้ย้ายข่อยยังบ่ฮู้เทื่อเจ้าเคยได้เลี้ยงสัตว์บ่แต่ก่อนเคยแต่เฒ่าแล้วเจ้าได้เลี้ยงหยังแน่ข่อยได้เลี้ยงไก่แดเป็ดแดเจ้าได้ไปหาหมอบ่บ่ข่อยยังบ่ได้ไปเทื่อขอบใจเจ้าหลายที่เอาหนังสือมาให้บ่เป็นหยังข่อยดีใจที่ได้เอามาให้ The next meaning of dai is to have done something. The example of this usage comes from lesson 25. ข่อยได้ยินว่ามันคักหลายแม่นบ่เจ้าคิดจังได Another meaning of dai is to get or attain something. Examples of this usage come from lessons 11 and 17,
and the grammar note from lesson 27. อายุเจ้าได้จักปีแล้ว ข้อยได้25ปีแล้ว หัวหน้าเด้ ลาวได้40ปี ลูกเจ้าได้จักปีแล้ว ลูกชายกกได้7ปี ผู้ที่2ได้5ปี ลูกสาวได้3ปี The grammar note from lesson 27 shows what happens when dai is combined with the word yak, to want. ข้อยอยากได้มง The final usage of dai discussed in this video shows another combination, this time with go. The expression gorai at the end of a sentence indicates that what precedes is a possible alternative or choice in the situation being discussed, adding some ambivalence to your answer. Note the following examples from the grammar notes for lesson 18. เจ้าสิเอากาแฟหรือน้ำชาข้อยเอากาแฟก็ได้น้ำชาก็ได้เฮาสิกินอยู่ไสกินอยู่บ้านก็ได้อยู่ห้านอาหารก็ได้ไปน้ำไผไปน้ำไผก็ได้ไปมื้อใดไปมื้อใดก็ได้ As I stated at the beginning of this video, I hope these examples help you to better understand what dai is doing when you hear or see it in a sentence. Remember, understanding the context of a sentence is key to figuring out which meaning of dai is being used. Thanks for watching. ไปเกิดในกำเนิดมาโลกาก่อน